Makosana breaking news ito imene yatipeza ndionena kuti apolisi amangaso membala wa chipani cha Malawi Congress Party amenenso ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuchokatu ku Lilongwe East Constituency amene watu ndi Ezekiel Ching'oma. Paja Ezekiel Ching'oma mbuyomu analinso minister mulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party, anali minister for homeland security. Nkuthekatu kumakhala mafunso kuti chimene chachitika ndi chani kuti amangidwe amenewa, nkhani yake ikuyenda bwanji. So far information imene tapanga gather ndionena kuti iwo Ezekiel Ching'oma amangidwa akuti lero chakummawa ku around 5 am anakanyamulira ku nyumba kwawo. Kuchoka pamenepo ndekuti anawatenga kupita nawo ku polisi ya Kulumbazi kumene kuto ndikudowa. Ndipo luya wawo wa amene wa Ezekiel Ching'oma amene yotu ndi Jefferson Luwa asimikiza za nkhani imene kuti Ezekiel Ching'oma padakale pano panda kuti ali m'manja mwa polisi akusungidwa Kulumbazi police station. Ndeno akunena zona kuti chifukwa chimene amangira sakuchidziwa bwinobwino chifukwa choti atafunsidwa apolisi akumene Kulumbazi amanena zona kuti akudikira mabwana awo akuluakulu apolisi amene kuti apiteno akawafunse zifukwa zimene awamangira amene watu Ezekiel Ching'oma. Komano amene wa Luwa anapitiriza kufotokozera kunena kuti information ina imene apanga gather ndionena kuti apolisi amene awatenga amene wa Ezekiel Ching'oma ndi kuti ndi fiscal police, komano akupita kumeneko Kulumbazi kuti akafufuze bwinobwino kuti chimene chachitika ndi chani, nkhani yake yeneni ndi yotani. Ndi paja fiscal police ntchito tu imene amagwira ndi olimbana ndi anthu amene amagwira ntchito mboma kama institutions ena, komano kumenekoko makamaka kubomako ndi kuti no amaba ndalama kumeneko kapena kuchita zinthu zina zosokoneza popanga zakatangale. Nthawi zina ndi kuti nkhani zake zimakhala zoti mwina amapanga forge ma documents popanga ata false documents, mwina kaya ndi kuti upanga ma title deeds amalo kaya kupanga ma certificate afake kaya ndi kutulusa zinthu zina mwachinyengo makamaka information imene ma documents amenewo kapena kupanga authorize ma documents enake mosasata malamulo kaya ndi kuti ma passport kaya ndi chani zinthu ngati zimenezo. Kapena mwina nkhani zake zimatha kukhala zonena kuti zokhuzana ndi MRA amapanga zachinyengo pa nkhani ya misonkho komanso malonda ndi zina zotero zimatha kukhala zifukwa zimene fiscal police amatha kumangira munthu. Komano amene amayankhulira polisi amene watu ndi Leo Chintembo akuti afuna nthawi yokwanira bwinobwino kuti afufuze za nkhani imeneyi asanayikepo mulomo. Komano paja mukatsatira bwinobwino kuti amene Ezekiel Ching'oma anali ku homeland security monga mene tafotokozera kale. Ndi paja mbuyomo kunalinso nkhani imene dziko la South Africa limadandaula kuti ma passport amene amapangidwa amaperekedwa atu makamaka ma diplomatic passport amapangidwa abuse, zimenenso zinapangisa zonena kuti ulamuliro wa chipani cha Democratic Progressive Party ulamule kuti onse amene ali ndi ma diplomatic passport apite ku nthambi za boma amene anapanga authorize ma passport amenewo kuti akapangedi confirm against mu system. Komano nkhani yake yeneni sinaziwike ndi kuti abwera polisi kuzafotokoza kuti chimene chapangisa kuti awatenga amene wandichani. Posatirato zimenezi ku chipani cha Malawi Congress Party atusache flyer chimene nochi ndi uthenga wake aufotokozera kunena zona kuti stand against impunity and plea to respect the law of law and the constitution. Date 15 January 2026, time 3:30. Key message to donors, religious institutions, Malawi Human Rights Commission, General Public and Malawi Law Society. Angofuna to kufotokozera kunena zona kuti iwo akonza mkumano kumeneno afuna kukumana ku headquarters ya chipani chimenechi nthawi ndi kuti ndi free tikupe kuti mwina mkumano umene wachitika kale ndi akuti cholinga chake ndifunano kufotokozera pa zimene akuziona kuti zikuchitika mophwanya malamulo mosasata malamulo a dziko la Malawi makamaka ndithu pamene mamembala amenewa akumangidwa a chipani cha Malawi Congress Party. Ndi uthenga umenewo akuti tu akutumiza kwa anthu kapena maiko amene amathandiza dziko la Malawi, mabungwe omwe ndi achipembedzo kuphatiza panepo bungwe lomenyera ufulu wa anthu ku Malawi komanso mtundu wa Malawi kuphatiza panepo bungwe lija la maloya la Law Society. Paja amene wande kuti ndi achingapo kumangidwa kuchoka ku chipani cha Malawi Congress Party. Paja Achimondo Banda ndi amene atulusidwa dzuloli komanso kumene kunamangidwa Jessica Bwira Vitumbiko Mumba kuphatiza pamenepo ajawo Akolini Zamba amene anali SPC. Mbuyo munkuthekatu mwini maganizo pa nkhani imene ngati maganizo amene alipo mutafotokoza comment section koma mulemekeza maganizo anzathu. Sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel ya Fox Malawi News 18 chikuti nkhani zambiri zikamachitika ndi zithafikirani mosavuta.